¿No se quemó? No, lo que no quiero que se queme es el que no prenda. Ya está listo. Bueno amigos, ya pelamos la víbora, la lavamos aquí en el río. Y pues ya está lista para ponerla aquí en la fogata. Está bastante grande esta víbora. Y bueno, de hecho está mediana, Luis, hay más grandes. Hay más grandes. Mucho más de cascabeles, ¿verdad? Estaba muy gorda. Sí, pero está bueno, el pedazo de carne que sacamos de aquí, que vamos a sacar de aquí, y le puse en un palo verde, ¿verdad? Para poner aquí en la fogata. Entonces aquí se va cocinando, amigos, lentamente. Se pone a sentar aquí alrededor de la fogata, ¿verdad? Sin ningún problema. Y se empieza a cocinar. Como si fueran bombones, amigos. O un shish kebab. Snake kebab. Entonces, ¿Sí? ¿La apago? Sí, apágala. Te va. Amigos, vamos a poner una fogatita aquí. Mira, tenemos dos víboras aquí. Ponlo así, amigo. Ponlo así. Vamos a cocinar dos víboras, amigos, en una fogata. Dos víboritas. Voy a usar ahorita, puedo usar cerillos. Estuvo buena, amigos, la caza ahora. Bueno, todavía no terminamos, ¿verdad? Pero queremos agarrar un conejo o algo, un tejón, un armadillo, algo. Pero bueno, lo que vamos a hacer ahorita es cocinar estas dos víboras que están aquí. Agarrar una cascabel grande y una de agua. Y ahorita vamos a enseñarle a James. Esta ya no tiene cabeza, ¿verdad? No puede mover. Todavía se mueve, mira. Le vamos a enseñar a James cómo se pela una víbora, ¿verdad? Bueno, pues vamos a... Alúzala, mijo, para que miren que toda se mueve la víbora. Acá está la fogata. ¿Está? Oh, ni mira dónde la prendiste, Miguel. Es que... Smells like those fireworks. Yeah. Ok, amigos, vamos a pelar aquí una víbora de cascabel. Andamos aquí en el rancho cazando y pues lo único que hemos cazado ahora son dos víboras, una de agua y esta. Y lo primero que se hace es se le mocha la cabeza, estar seguros de que la cabeza no la tenemos alrededor del campamento. Hay que tirarla en la fogata o enterrarla o tirarla lejos. No andar pisándola, ni jugando con ella, ni aventándola, ni nada, porque tiene colmillos y aún con los reflejos puede morder la serpiente y nos puede inyectar el veneno, ¿verdad? Entonces, y ahorita esta víbora no hace nada porque no tiene cabeza. Entonces vamos a proceder a limpiarla, ¿verdad? Primero se abre de aquí aquí, enfoca right here. Entonces se abre de la parte de arriba de la cabeza. Entonces se va a sacar, ahí se fijan, se está moviendo todavía. Se va a sacar la piel como si fuera un calcetín o un condón, ¿verdad? Ahora, lo voy a hacer de manera un poquito... Si se quiere conservar la piel, se hace con más cuidado, ¿verdad? Pero ahorita no vamos a conservar la piel. Pero es que no... Si sale completa, nos la llevamos, Luis. Si no... Ya se fijan, ahí se está moviendo la víbora. Todos son los reflejos. Esto se hace mejor con dos personas, pero lo voy a hacer yo solo aquí. A ver, yo te ayudo. No, espérate. Para demostrar aquí cómo se hace una sola persona. Entonces... Lo más difícil es lo de arriba, ya nomás sale tantito y sale como un calcetín. La parte inicial es lo más difícil. Ahí está. Si se fijan, se agarra acá la parte de la cabeza, del cuello. Y ya el cuero sale como calcetín. Nomás que aquí se está moviendo acá la señora víbora. Y sale, ¿verdad? Y ahorita sacamos las tripas. Primero sacamos la piel y ahorita sacamos las tripas. Where in the world is that? Que me quiero llevar yo. ¿Quieres el cuero, Luis? Ahí está. Bueno, ahí está. Ahora sí. Las tripas, ahí están. Lúzale bien acá. ¿Dónde está?
¿Qué tiene? ¿Está embarazada o qué? Tiene huevillos, ¿no? ¿Qué es eso? Parece ser que está embarazada, no estoy muy seguro. Que sí, ¿no? Es chingos de... De huevecillos, ¿no? ¿Qué es eso, Luis? Son huevecillos, mira, está embarazada, amigos. Por eso estaba así de Mira, son puras víboritas esas. So right here, aquí están, amigos. Esta víbora está embarazada, ¿se fijan? Ahí tiene los huevecillos. Mira, ahí se mira una víborilla chiquilla. ¿Dónde está? Acá, mira, en esta, mira. Esta tenemos que lavar. En esta, mira. En esta, mira. Mira. La miras ahí. Ajá. Ábrele. Mira, está chiquitira. Sí. Entonces, se fijan, amigos, aquí están los huevos, miren, como los huevos, ¿verdad? Miren. It's a girl. Ay, sí. ¿La luz se le viene ahí, Luis? ¿En la luz? Mira. ¿La luz se le viene? Hijo, se apaga. Ahí está. Ok, entonces, se fijan, son puros huevecillos, miren. Esto se come, amigos, esto en una emergencia. Se puede cocinar en un sartén, todo esto, son huevos. Miren, esta es la yema, se fijan. Todo esto en una emergencia, amigos, se puede cocinar, ¿verdad? Esta es una víbora embarazada. Chingos de víboritas. Tenía varias ahí. Mira, no, son bombas madrales, Miguel. Sí. Cientos de... No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tenía como 15. No, ¿cuántas son? cada uno tiene chingos. Mira cuántas víboritas son, mira. No sé, a ver. Mira, esa es una, mira, otra. Pero ¿cuántas caben, Luis, en cada...? Vamos a romper una. A ver. It looks like they're about to hatch and then Uno. we just cook them. Es una por huevecillo, ¿no? No sé. Pero de aquel salieron chingos, mira cuántas son, mira. No parece. Bueno, Una, a lo mejor. 2, 3, mira cuántas son. ¿Son gemelas o qué? Mira, son puros espermas chiquitos, mira. Sí, no, pero ahí están, son puras, son muchas, o sea, vienen muy... Dentro de cada huevo, posiblemente que la verdad no sé cuántos vengan a ver, los amigos que son biólogos, que nos ayuden aquí. Pero la cosa es que son muchas víboritas, aquí se fijan, miren, muchas. Ahí están bastante. Entonces, amigos, en una emergencia todo esto se puede comer, ¿verdad? Ahorita, toda la mantequilla. sí, ahorita lo que nos vamos a comer nada más es la víbora. Acá está más. Bueno, entonces aquí podemos ver muchas víboritas. Nunca había visto tantos así. Ni yo he visto embarazadas, pero no con tantas así. Yo creí que más podrían tener 10, 15, mira. Tenía razón la película de la anaconda, que tenía chingos de víboritas en la... Sí. A ver, préstamela, mijo, para enfocarlas. ¿Sabes qué, Luis? Yo creo que la víbora, por eso ni siquiera me voy el cascabel, porque no quería ni pelear. No sé por qué. Es que, de hecho, lo tienen completo, pero hay que enjuagar esta víbora ahorita. No se miran las huellas aquí en la cámara. No se le viene ahí. Mira, hay una que otra víborita se miran. Ay. Y muévela esta, Miguel, para arriba porque las tapaste todas. Quítala esa. Hazla por un lado, acá están todas. Mira, ahí están todas las cabecillas de las víborías. Fíjate cómo la yema sale. Por los huevos. Bueno, ni modo. Amigos, yo sé que muchos de ustedes no van a estar de acuerdo con esto, ¿verdad? Pero estamos practicando supervivencia, ¿verdad? Es muy importante saber esto. Ahorita aquí tenemos a un jovencito de 14 años que por primera vez está viendo estas cosas, está aprendiendo. Entonces es importante porque algún día va a necesitar él saber todo esto, prender una fogata, matar una víbora, pelarla, ver este tipo de cosas, ¿verdad? Sin asustarse, sin nada. Él sabe que en una emergencia esto se puede echar en un sartén y se fríe, amigos. Se fríe y se come, ¿verdad? Entonces, bien. Entonces vamos a proceder a lavarla ahí al río. Vamos pues, apágale la cámara. Listo. Ya está el foco rojo. Ya está listo. Bueno, amigos, ya pelamos la víbora, la lavamos aquí en el río. Y pues ya está lista para ponerla aquí en la fogata. Está bastante grande esta víbora. Y bueno, de hecho está mediana, Luis, hay más grandes. Hay más grandes. Mucho más de cascabeles, ¿verdad? Estaba muy gorda. Sí. Pero está bueno. El pedazo de carne que sacamos de aquí, que vamos a sacar de aquí, y le puse en un palo verde, ¿verdad? Para poner aquí en la fogata. Entonces aquí se va cocinando, amigos, lentamente. Se pone a sentar aquí alrededor de la fogata, ¿verdad? Sin ningún problema. Y se empieza a cocinar. Como si fueran bombones, amigos. O un shish kebab. Snake kebab. Entonces, Sí, ¿la apago? Sí, apágale. Si quieres, agarra y apaga.
Se puede enterrar una rama obviamente en el suelo, como ustedes quieran, ¿verdad? Aquí está Luis. Agarra la luz. De hecho, Luis, esta fue una víbora que Luis vio, amigos. Veníamos cazando aquí por la orilla de aquí del rancho de un bordo. Y Aquí le quedó el cascabelillo, mira lo poquito que tenía el cascabelito. Oh. Ya, ok. Bueno, y luego Luis vio la víbora y pues ya la matamos con una escopeta calibre 410. Le tuvimos que dar 2 tiros. El primero se lo dio Luis en la cabeza y ya cuando quisimos agarrar la víbora estaba moviéndose todavía. No le confié, le tuve que poner otro tiro en la cabeza y pues ya quedó, ¿no? De hecho se seguía moviendo todavía Otro sapo. cuando la estábamos pelando. It burned right there. Pero mira, la he hecho toda para enfrente. Entonces, sí. Oh, it's coming apart. Y ya no me quema la mano. Se fuiste de buena manera. Bueno, aquí estamos cocinando esta vez y luego vamos a poner esta. Vamos a usar una diferente técnica aquí. Vamos a poner esta aquí a las brasas. La otra. Vamos a ver, que no se vaya a quemar mucho ahí. Esa es la víbora de agua, la que está ahí. Y la que está aquí es la cascabel, ¿verdad? Bien. So we're having smoked snake and barbecue snake. Ajá. ¿Vas a comer un pedacito, James? ¿Le falta todo? No, todavía le falta poquito mismo. A ver. Aquí arriba ni se siente caliente. Ya. No, sí le falta todavía. Ahí se ven los patos, Luis. ¿Le falta, Luis, o qué? ¿Poquito? No sé. Se me falta un poquito más, mira, de aquel lado está crudo, ¿te fijas? Ujú. De acá, del lado de acá. Sí. Ponlo si quieres, un poquito, nomás que no se va a quemar. Es que yo la quería las brasas, pero no arriba las brasas, con un palito. Ah, ok. Con un palito en las brasas. Ah, no, pues hazla como tú quieras. Bueno, amigos, aquí quedó ya la víbora de cascabel lista. Ya la probé y ya le podemos arrancar ahí pedacitos de carne. Luis, allá tienes la otra, ¿no? Yeah, ¿Sí quedó o no? No, la voy a dejar ahí. ya no Bueno, me la acuerdo otra yo. se está humeando, amigos. Esa la vamos a humear para que se haga como jerky, ¿no? ¿Cómo se dice en español, Luis? La carne seca, Carne perdón. secada. Carne seca, perdón. Bien, entonces ahorita vamos a proceder aquí, amigos, a comernos esta víborita. Bueno, aquí está. Le hemos arrancado un pedacito de este lado. Y digan, ahí está la carne ya. Ahí está. No sabe como si fuera pollo, ¿verdad? Ahí está. Ahí está un poquito chamuscada. Lo bueno. Vamos a buscarle. Luis, ¿quieres un pedazo? Yeah. Córtale ya, mira. A ver, me gustan las 2 lámparas, ¿verdad? Espérate. Dale ahí donde quieras, ahí donde puedas, Luis. Donde puedas. James, Oh, try it. you want to try it? Ahí donde tú quieras, whatever you want. Right here, man, right here. See the white part right there? Take a little bit. Be careful with the. Try it. ¿Así están duras, Miguel? Bueno, es que tiene un poco de partes un poquito tatemaditas, pero si las haces en un sartén, si las fríes en un sartén queda mejor, Luis. En un sartén queda mejor, ¿verdad? Con sus condimentos y etcétera, ¿no? O la puedes cocer también en caldo y queda más blandita, ¿sí?
puede hacer un caldo de víbora también, con condimentos y todo, y la carne queda más blandita. Así lo estamos haciendo. Esta es la manera más, más rústica de hacerlo, una fogata a la brava, ¿no? Cocina sin utensilios, o sea, cocina primitiva. ¿Verdad? Por eso es que salió I así. think there might be horse poop on my shoe. Sorry, ¿eh? Is that horse poop? No, hombre. Yeah, it is. ¿Cómo que horse poop? ¿De dónde? Oh, well, whatever it is. You eat? Took a bite. It has no flavor. No, have no spices right now, but... Pero aquí el punto, amigos, es que en una cuestión de supervivencia la víbora nos proporciona calorías, ¿verdad? El juego, entre comillas, de la supervivencia, ¿te gustó? Es calorías y temperatura, ¿verdad? Calorías para no morirnos y tener energía para salir adelante, y temperatura, poder regular la temperatura del cuerpo. Entonces el juego, entre comillas, de la supervivencia es calorías y temperatura. No va a salir la llorona. Venimos aquí, amigos, ya vamos de salida aquí al rancho, pero vamos a ver si agarramos un conejito. Agarramos 2 víboras nada más, y vamos a ver si agarramos unos conejos por aquí. No hemos visto ninguno, se me hace muy raro, pero a ver si le damos, Luis, ¿va? A ver si agarramos algo por aquí. ¿Quién es Luis? Listo con escopeta, listo. Ahorita es muy difícil pegarle con un rifle 22 a un conejo, entonces aquí Luis trae la escopeta, la 410, y si vemos un conejito, pues vamos a tirarle para comérnoslo, obviamente, ¿verdad? Con las luces altas. Bien. Sí, se llega mal.